Esta secuencia es de tres grupos, método de cascada, la cual cuando se acciona el pulsador mecánico lleva la señal a la válvula Y, la cual manda la señal al inicio de carrera 1S1, el cual lo detecta y da la señal al cilindro para que se extienda y este lo detecta al final de carrera 1S2, el cual detecta que este ya esté extendido y el cilindro B se retraiga para que el cilindro A vuelva a su posición inicial.